Chat, is this sound okay? Chat, do I gotta lower the sound or what? What? This is a really weird choice for. Oh, okay. It was too anime. ゲーム作りってなんでこんなに大変なんでしょうね。挨拶、桜井和弘です。こんにちは。任天堂ゲームキューブでリリースされていた前作カービィのエアライドから実に22年ぶりの復活となったカービィのエアライダー。早速ですが、なぜカービィのエアライダーという名前に変わったのか Nobody asked, but okay. お答えしますが、今回はライダーが選べるからです。 Bro, okay, I'm just tilted. I'm just tilted for no reason. He wants to do Super Smash Bros. 6 so bad. Sakurai wants to make Smash 6 so bad. He wants to make a new Smash game so bad. Look at how he presents this game. Who is okay? I remember, yeah. 前作では番外の2名がいたものの、ライダーは基本的にカービィのみでした。カービィがさまざまなマシンに乗り換えて遊ぶゲーム。今回は各キャラの個性も楽しんでいただきましょう。 I bet that the multiplayer is gonna suck to play. It's not gonna be good. I bet that you won't be able to play with your friends. And I bet it's gonna be laggy and terrible. Because that's just how Nintendo does it. ぜひともと強くお願いされたからです。その頃私はスマブラスペシャルのダウンロードコンテンツ制作に忙しく、とても手がつけられなかったのですが、マッハで企画書を完成させました。このあたりについては私のチャンネルでご紹介して I love that he made a whole YouTube channel start to finish between these two games, between making the Smash Bros. And this game, even though that's not exactly the correct timeline, but anyway. カービィのエアライドとは、つまりカービィを使ったレースゲームですと。こりゃあマリオカートで良いですね。キャラもののレースでギミックのあるコースを走ったり戦ったりすると。 I mean, that's already better than Mario Kart. マリオカートで良いでしょう。私も話を受けた時にそう言った。それでもやるの？だけど何よりファンが知っています。このゲームの訴求点はレースではないと。とりあえずゲーム画面を初公開します。こんな感じです。 I mean, this is already better than Mario Kart in my opinion. これからたっぷり説明させていただきます。基本的なマシンの走らせ方について、ここ大事なのでぜひ覚えてください。さまざまな形状や特徴を持つ乗り物、これがエアライドマシン、略してマシン。上に乗る人は通称ライダー、ドライバーではないですね。マシンは通常ホバーのように床から少し浮き上がっています。 I mean, thank you for treating me like a toddler because ボタンを押す必要はありません。スティックを前に倒す必要もないので注意してください。まっすぐ走っているときはスティック左右だけで向きを変えます。 I mean, like, really, you have to tell me that that's how a game
is played. I know these things, but okay. See, this is what I want to see, not how to steer left and right. きつめのコーナーがあった時、スティックを真横に倒しながらボタンを押すことでザザッと血を滑りドリフトします。プッシュし続けることが大事。そしてチャージを溜め続け、カーブの出口で一気に解放。ドリフトを兼ねたチャージを繰り返すことで激しく速く進めます。これが基本。念押ししますが、まっすぐ走っているときはボタンもスティック前入力も不要です。基本は左右とカーブでボタン。そして多くのマシンは滑空することができます。決められた飛行エリアがあるのではなく、ジャンプ台を踏み切ればグライダーのように宙に舞います。スティックを手前に引く、つまり下に入力すると機首を上げて上に浮かびます。スティックを前に倒すと機首を下げて降下。なので普段走ってるとき、It's really interesting that he's going to this much detail about very basic game mechanics. I mean, we haven't even seen anything yet, and he's just taking his time explaining how to move the car basically, which is I don't think it's bad, but it's definitely a weird choice. そして前作はプッシュを司るワンボタンのみで遊べたのですが、今回は残念ながらボタンを一つ追加してしまいました。その方が遊びの幅が広がるので。マシンを落ち着けるプッシュボタンに対してスペシャルボタンと言います。チャージゲージの近くにスペシャルゲージがあります。これが溜まった時にボタンを押すとスペシャル技が発動します。各ライダーごとに個性があって、より速く進めるものもあれば攻撃に特化したものもあります。 See, this is better than Mario Karts already. Like this looks so much better than anything Mario Kart's world has to offer. I mean, graphics wise, I don't like it exactly. It doesn't really have a style. It's just very high contrast and too bright in my opinion. カービィだけは4つのスペシャルがあり、色を選ぶことで使い分けられます。まあ主役ですからね。そしてしれっとキャピーが混じっていました。キノコも走るエアライダー。あとスペシャルボタンにはもう一つ重要な機能があるのですが、それは後ほど。今お話ししたことを含め、各種走行テクニックは教習所で学ぶことができます。I was kind of hoping that it would be videos of Sakurai embedded into the game, teaching you how to, you know, steer left and right. Okay, here I don't expect much. Just please let them be unique and fun.
それを燃料として走ります。 I mean, these are good. I don't have any opinions, good or bad. I like them. That's it. ウィンズスターは走りと止まりしかありません。プッシュすると止まるので、プッシュして向きを変えて飛び出すという。前回は大きく分けてスタータイプとバイクタイプという2種がありましたが、新たなタイプが登場します。二輪走行で安定して走れます。ついでに言うとかっこいい。プッシュしても速度を止めずに直進します。そして向いている方向にチャージダッシュ。耐久性も高いです。なぜかキャラ立ちがあるマシンたち、これが一つの魅力になっています。ところでマシンはルールによっては壊れ I mean, these cars all have some gimmicks, but what's important isn't that. What's important is that if it's fun to play or not. I mean, if these are just gonna annoy people, you might as well ditch them. 前作ではメタナイトとデデデがかろうじて参加していましたが、マシンを自由に選べませんでした。今回は自由に乗せ替えることができてよかったね。ライダーは他にもいます。It's really interesting how Nintendo thinks about video games in 2025 because they're trying to show off the ability of changing your vehicle as like a brand new positive like thing that you normally wouldn't be able to do. They seem stuck in like 2013 in my opinion. Because I mean, what's the alternative? You know, they just make a racing game with no customization and then, you know, be stuck in even earlier ages. Like I don't really like that Nintendo expects us to cheer for basic customization when gaming has moved past that for like 10 years now. But I mean, come on, man. Like the cube grows bigger when someone else rides it. That's not what Nintendo should be blabbering about. 例えばデデデやメタナイトは近接攻撃ができます。敵に近寄るだけで自動打撃。キャピーは帽子がシールドになっていて打撃に少し耐えます。マシンも特徴深いですから、それに合うライダーを探せるといいですね。Wait, is Sakurai explaining like details that you'd normally know about in a YouTube video? Is he explaining those as if those are like brand new technology or like technological advancements or something? それはカービィの1000倍特許。他のライダーに対して有利というか、楽しさに差が出すぎますよね。そこでいろんなライダーがコピー能力を使えるようにしてしまいます。 Wow, really? なんと全てのライダーに That's so sad, man. そこまでやるか。 From a game design perspective, admitting that your character is too OP, too powerful, so you just have to strip Kirby of all uniqueness. So that's a game design fail in my opinion. I'm not saying it's not fun. Okay, it is fun, but making every character Kirby by default is not what I call game design. That's cool. コピー能力は単に攻撃するだけではなく、スピードを上げるためのものもあります。
Okay. コピーを持つ敵キャラを捉えるには目の前でプッシュ、つまりポンとボタンを押す。カービィは吸い込みですが、他のライダー I love how he という技で捕まえます。 explains how Kirby works as if we would just randomly stumble upon this video not knowing what Kirby is or what his deal is. Like, Sakurai has to mention, like, oh, did you know that Kirby eats other people? Like, I mean, we've known this since the debut. Like, you don't have to explain. Like, the direct didn't have to start with an explanation of what Nintendo is or what a Switch is, and equally, it doesn't have to explain what a Kirby is. Starman. Okay. Oh, I read that as I read the excels as incels, but okay. これを機にスターマンの可愛さに気づいてくれる人が増えたらいいなと。とりあえず先にエアライド。 What if this direct just switches over and like turns out this is just a big ad for Smash, the next Smash Brothers? 最大参加人数は6人です。 Oh my, 技術的にはもっと増やすことは可能なの wait, ですが、 is this 適切に1名 multiplayer? このぐらいがバランス良いと思うので絞っています。 So 6-player lobbies? Really? 参加者が多くなるとごちゃごちゃしすぎたり、勝ち抜く可能性も低くなったりします。 He has to explain his decision now that Mario Kart's World is out. プレイでは画面用意するかもしれませんから、画面から少し離れたり、画面を小さくするのがおすすめです。海のコース、ダグウォーターを選んでみましょう。キャラモノのレースの海コースって青い海、白い砂浜、ラテンが流れていたりして、のどからリゾート風味になりがちですが、このカービィのエアライダーはそんなに甘くはないです。ご覧ください。海の面行ってみます。 I was expecting the Smash 6 trailer to start right there. わーすごい。何が起こってんだろうなんてのんびりしてる場合じゃないですか。敵が走った双方軌跡にはスタースリップというのがつきまして、つまりこのキラキラした I take back what I said about the graphics because this looks really sweet また right now. 自身が I take back what I said. その The graphics are good. 攻撃によって相手の足を引っ張るというの This で would はなくて、 probably look really good on a Switch 2 screen. そういう遊びなんですね。 And by the way, I don't know if they confirmed anything, but I don't think this is coming to Nintendo Switch 1. I don't know. I just made that up. I don't know. そしてもう水の荒れ来るのがすごいですね。生きた水というコンセプトで、このコースは作っていますけど、 Oh, that's okay. ホイールだ。このホイールの上つつスペシャル。 He didn't hit anyone. このまんま That's surprising. よし、はいフィニッシュ。ああ、これは気持ちのいいやつですね。気持ちのいいゲームですね。 He is terrible at 攻撃行動はいろいろあるけれど、 reacting to games. していくという遊びが見て取れたのではないかと思います。あと海の面ダイナミックですね。音楽も含めてコースは密度高くよく作られていると思います。同じようなところがあまりなく、くるくる展開が変わります。 I read that as Florida. Which is funny because, you know, Florida doesn't have any plants' lives, any botanical activities. Okay, so I guess this is the Rainbow Road, huh? I'm gonna say it again. This game is
from 2013. This game looks and feels like it's from 2013. 先頃のプレイでも使っていましたが、勝つために大事なテクニックをご紹介しておきます。まずはスタースリップ。マシンは星をまき散らかしながら走りますが、その星を得ることでスピードアップできます。つまり後続有利。ライバルが走った軌跡を捉えていきましょう。 Okay, so straight up Mario ライ Karts. バルや敵キャラへの攻撃、ヒット時に出てくる星屑を受けてスピードアップできます。 Okay, that's cool. 自身のパワーである。いろんな攻撃アクションができるゲームですが、先行者の邪魔をしたり足を引っ張ることが主体ではありません。やられた時のダメージリアクションも低めです。 Yeah, that's better than Mario Karts. 自身をスピードアップさせて競う遊びです。なお、ゴールした後、オンラインでフレンドではない誰かと遊んでいる時には、フィニッシュ後さっさと次のセッションを探します。 Okay. 他の人のゴールを待っている必要はないのですね。 Okay, that's basic multiplayer. Okay. What happens with friends though? I guess you have to wait and then keep playing. Hopefully it doesn't like do stupid stuff like, I don't know, finishing the session. I wonder if this game has secret stats like Mario Kart does. エアライドでは周回数などのルールを設定できるのですが、その中にはゲーム速度をスローにする項目があります。これは初心者の方にうってつけ。今作は前作より平均巡航速度が少し上がっていますから、ゲームスピードが速いと思ったらお試しください。エアライドは通常マシンを壊せることはないのですが、ルールでマシン破壊ありにもできます。シティトライアルを説明します。ここがメインディッシュ。ファンの方もこれを待っていたのではないかなと。前作はある程度の広さを持ったフィールドが舞台でした。今回も箱庭空間であることは変わらないのですが、今回はなんと空に浮かぶ島が舞台です。その名もスカイア。他のフィールドはありません。人によっては長い付き合いになることでしょう。スカイアは限られた箱庭空間ですが、様々な場所があります。I cannot believe that Nintendo in the year 2025 showing us like an kinda open world and like expecting us to like it. I don't know. Like if the map, if it's only as big as they had shown just now, and they expect us to be like amazed by it, I would be amazed at the ゲームの流れをざっくりご紹介します。このスカイ how behind the times Nintendo is. マシンを見つけて乗り換え、あちこちに落ちているパープを拾い集めます。 Okay. 制限時間は5分間。するとそのままスタジアムへ。尖ったマシンと様々な特性のスタジアム一つで決着をつけます。 This feels like it's from the 90s. 簡単に言うとこんなゲームですが、 Like that flying in a 3D space with nothing else happening. That feels like from
20 years ago. 16人参加できるようになりました。 Oh, okay. もちろんオンライン対応ですし、 Okay. 仲間とスイッチ Thank 制を God. 持っても楽しめます。 Thank God. I was not expecting them 操作 to 数の場合はプレイヤーは8人まで、 see. CP と含めて16人にはできます。対応人数が増えた分、フィールドは前作より広めになっています。 You know what? I'm just gonna say this. It is better, in my opinion, than Mario Kart's Worlds. 入れて延々と試すのも良いと思います。与えられた5分で戦うスカイアの遊びについて、ゲームの流れとともに少し説明しておきます。まずライダーを1人選びます。マシンは最初ライトスターという小さいマシン固定で選べません。ライトスターは扱いやすいけど弱い。ゲームスタートしたらなるべく早くマシンを見つけて乗り換えてしまいましょう。誰も乗っていないマシンを空車と言います。ここで大事なこと。ボタンが1つ増えたという話をしました。空車に向けてスペシャルボタンを押すとマシンを降りずして直接乗り換えられます。ライトスターと自身のマシンが壊れかけている場合に限り、空車にただぶつかるだけでも乗り換えられます。前作はいちいち降りる必要があったので進歩したもんですね。 See, you joke, but Nintendo probably considers this change to be like 相手の壊れかけマシンを奪うこともできます。 so important. そしてパワーアップを行います。パワーアップには種類があり、加速、最高速、旋回、効力、 Like I'm pretty sure that when Sakurai went to the など went to Nintendo to present what he's been cooking, and he showed them that you don't have to leave your vehicle, Nintendo probably didn't believe him because of backwards there, honestly. 攻撃アイテムでライバルを攻撃し、パワーアップを落とさせて奪うこともできます。 I mean, the gameplay is amazing. I mean, it looks amazing. さっさと空車を見つけて乗り換えていきましょう。さまざまな箇所でマシンに乗り換え、パワーアップを取って強化していきます。 I wonder if they're thinking of adding any DLCs, さまざまなイベントが起こります。 like more cars, more maps. 大きく稼いだりとまちまち。その中で特に特徴的な新イベントをご紹介します。ショートレースとデスマッチ。それらのイベントが始まると、フィールドのどこかにスタートエリアが生じます。まずはそこに急いでください。もちろん参加 Is し this ないのも Battle Royale? Did they 早く入るとスタートまでの待ち時間にパワーアップをもらい続けられます。ショートレースの場合、スタート地点に入った人でフィールドの一部を区切った街中レースが始まります。なお、部外者から見るとレース参加者はゴースト That sucks. I hate that. That sucks, but I understand overall. デスマッチの場合、スタート地点に入った人同士でバトルします。もちろんバトル寄りの性能にしていた人がいる。後継のマシンは普段自由度が高いですが、耐久性は低いのでご注意。ただ不利でも参加した方が結果的にパワーアップしやすいかも。一回倒されるとデスマッチから退場しますが、マシンは壊れません。耐久力は回復し、フィールド探索再開です。こちらも報酬パワーアップをもらえるので、ほとんど結果を出せなくとも参加した方が有利かと思います。多分ボスが出現するイベントもあります。例えばクラック、ダイナブレードも前作から続けて登場です。Bro.
I mean, this is awesome, and I don't want to be a hater, but okay, you know, I'm just too much in a game developer mode because like I just want to say that this is nothing new, but they don't have to make new stuff. I mean, that's just what I want them to do. But if Nintendo wants to, you know, when bosses appear, a cave opens. I mean, yeah, that's very basic, but I guess that's fine. You know, that's fine. All I hope is that this game won't be $80. 5分のフィールド戦の後、決戦の舞台スタジアムを一部ご紹介しましょう。Oh, I know this one. And this just looks crazy. It looks like it does look fun, which is, you know, makes me happy. Oh my god, those are straight up PNGs. もちろん育てたマシンに有利不利が生まれます。基本的にはスタジアム種は多くの中からランダムで選ばれます。まず16人参加ということは1位になる可能性は16分の1しかないということになりますよね。中には100人で対戦をするようなゲームもあるので気にしないでいいのかもしれないけれど、あんまり勝ち目がないのも厳しい。それにせっかく育てたマシンがスタジアムのランダムによって勝ち目が一切ないというのもそのいい加減さが面白さかな。アバウトで適当だからこその良さもあります。まあしかしどんなマシンでもある程度奮戦できそうな手を考えました。今回はスタジアム種をランダムで出てくる4つの中から選べるようにしました。マシンやパワーアップの方向性などに応じて好きなスタジアムを選んでください。スタジアムの傾向はばらつくようにしています。成長結果などによりおすすめ Okay, の so ついているので迷って they're basically saying that you'll be able to choose a map, and they branded this as like a brand new solution, which does make me a little, just a little sad because the first ever Counter-Strike had map selection. 対戦を避けてスピード系や障害物系に行くのもありですね。もちろんその裏を書いて突出した飛行マシンが飛行競技ではなくスピード競技に入るのもありです。なるほど、これは面白いですね。では I mean, let me know if I'm missing something because CP を11人で12人戦で試してみます。とにかく毎回展開がコロコロ変わるので I mean you can see that Sakurai loves making games. はい、始めます。最初のライトスターは弱いのでよく見て近くのマシンに乗り換えを行う必要がありますね。ウィングスターあるからそれ乗り換えて乗り換えは簡単で Y ボタンをポンと押すだけで、すぐにできます。
最初のライトスターだったら特にボタンを押さずして、ぶつかるだけで乗り換えることができます。そして当面はコンテナを見つけて、それを破壊して中身を得るというのがいいですね。こう野良で落ちてるようなものも見つけつつ、あ、そこにコンテナある。イベントが起こるんですけど、今空を飛びやすくなったみたいです。飛びやすくなったから、これだったらプーッと結構初期能力なのに上の方まで行けそうですね。 See, I wish you explained that instead of how to steer left and right. ちょっと地下街とか見てみましょうかね。空飛びやすくなってるのになんだっけ、地下の氷がありますね。わ、浮いてしまう。なかなか浮いてしまうね。まあまあ邪魔な。 Bro, grandpa gaming right now. ことも悪いことも起こるのがイベントなので、 But you know,投げると I have no objections. This is awesome. 自分の邪魔してどうするんだっていう感じですけど、こういうところ通るとスカイアが空を浮く島ということがよく。 But while he's not working with you know, this or Smash, he should make a YouTube gaming channel 環状線がこうやってあるんですね。外側を回っています。 or like start live streaming. ここに入力をしておくと左の方ですね、赤い線になって途中下車ができるというような要素もあります。お、レアコンテナ、珍しい。 What indicates that that's a rare one? Am I? It should like glow and stuff. ワゴンスターに乗り換えておきますね。まあワゴンでもよくはないけどウィングよりはいい。そしてデスマッチはこの中に入場してきた人たちで、戦い合うわけですけれども、相手を倒した時の報酬と、自分の順位による報酬の2つがあります。まあだからとにかく稼ぐためには相手をよく倒した方がいいし、1人目。そして、自分がなるべく長く生き残った方がいいっていうことですね。この落ちているアイテムなんかを駆使してなんとか頑張っていこうというようなマッハをかけます。2人目ラッキー。結構ここで3人目4人目、うわーこれ儲かりすぎでは。とどめ。ちょっと強いんじゃないの。すんごい儲かってた。儲かったおかげでだいぶスピードも速くなってまいりました。1位ですって。そうだな、ここでウィングスターにまた乗り換えてみよう。これだいぶ上に上がれるんじゃないですか。I was a little iffy about this game mode since I know nothing about Kirby Riders, but honestly, this is not bad. This looks pretty fun, you know. だいぶ上に何かぶつかったけれども、とりあえず今のは気にしないでおこう。さて、そろそろ時間も少なくなったので身の振り方を考えなければいけないです。身の振り方っていうのはどういうスタジアムが出てくることを想定してどういうマシンに乗るかっていうことですね。これはゴルドーが降ってきた。なんだろうこの悪夢のような光景は。でも自分は飛べるからね、みんな頑張って。ああ、こんなに。 Oh, he's giving out tips, so okay. So when that event happens, you just fly away. Okay. あ、そうだ、一つ触れておくと、これもちょっと今スペシャル使っちゃいましたけど、降車できます。降りられる。降りられるけどアイテムはその時拾えないですね。だから降ろされたりとか、降りたりしたらすぐに、マシンを乗り換えたりする方がいいと思います。そして身の振り方は決まりました。もう今回は飛行能力が高いから飛行の何かで攻めるということにしようかな。あと5秒ぐらい。Weirdly enough, not enough games have this kind of mobility. Like not enough indie games are making games about, you know, moving it smoothly.
all around the map like this. Maybe that's the advantage Nintendo has, because if an indie game was to make like a racing game, they would need to be like pretty they would need to make something really special for it to gain traction. Whereas Nintendo just has to make it Kirby and everyone's gonna be interested. I mean, again, this like is unacceptable in 2025 from a indie game. Like if you saw this as an indie game, if you saw like, oh yeah, you play around to a target, you would just laugh, especially if that indie game was like $80, right? But the power of Nintendo is that they can just demand $8 because you're looking at Kirby and not a random indie game. But once again, I think I like this game. I'm not saying that this game's gonna be bad. I'm just saying that I don't appreciate Nintendo showcasing like a decade-old game mechanic as like a brand new gaming experience only they have. And I don't appreciate $80 games. And yes, I do appreciate the Nintendo and the Kirby and Air Riders. I just don't appreciate the simplicity of games Nintendo develops that they can get away with. For example, like Breath of the Wild has nothing to do other than collect stuff or like swing your sword, you know? I mean that's a simplification, but that's crazy. That's crazy. Are you guys hearing the car crash?
プニングで少し流れていましたが、今回メインテーマがあります。マシンと共にある喜びをストレートに歌った歌です。いくつかのコースの曲とともに任天堂ミュージックでこの後すぐに公開されますので、よろしければどうぞ。単なるコミカルレースゲームではないことは伝わりましたでしょうか。 Yes, it こ did. のゲームは20年以上前のものですが、古さを感じさせず斬新な、しかも他のゲームでは楽しめない遊びがあると思います。No, this is not unique. This game's mechanics are 10 years old. 紹介しきれていないことがまだまだあります。But they are fun, さら but に they 魅 are 力を伝え 10 years ていき old. ますので、ご期待いただければと思います。それでは。Bye bye. Okay, so overall, this game is good. Overall, what's good about it is that what's happening? Something's happening. Nice. Okay, so overall, this is gonna be a fun game, but I don't think it deserves $80. And that's controversial, and I know. I like the game. I just don't think it deserves 80 bucks. Now, does that mean that they made a bad game? No. No, it does not. Does this mean I dislike the game? No, no, it does not. I just think that these people, Nintendo, I believe, gets away with $80 games when even indie games have moved on from these 10-year-old game mechanics. Branded unique because they're doing it 10 years too late. 10 years after indie games have moved on. Um, but I know for a fact that Nintendo fans do not dislike that. They don't dislike when Nintendo is taking their time. Nintendo fans loved Breath of the Wild. They loved Tears of the Kingdom, and that's fine. That's fine in my opinion because Nintendo has no obligation to give you the newest developments in game mechanics and they don't have an obligation to present the newest bestest game. That's what the Valve does. The reason we don't have a Half-Life 3 yet is because they know that they aren't pushing gaming boundaries currently. Like if they were to make a Half-Life 3, they would make it in order to push the gaming world forwards with their ideas. Nintendo, on the other hand, and sort of give you a lecture, you can stop watching if you'd like, but Nintendo, on the other hand, they just think that's they're they're more so a company of marketing. They're more interested in marketing their intellectual properties, mostly to children and teenagers. Uh,
Nintendo's relationship with their fans is not good. If you have been on Twitter, you would know that. So I'm not saying Nintendo is bad. I'm not saying Nintendo fans are bad. I'm not saying any bad thing. I just think that Zelda Air Riders is good. It's gonna be a fun game, absolutely. But it showcases once again that Switch 2 games won't really have game mechanics that push gaming forward. So if you're a Nintendo game fan and if you're waiting for Nintendo to push gaming forward, you shouldn't. They will not. They have said time and time again that they're not. They have shown time and time again that they are not the company, the gaming company that you want them to be. They just aren't interested in making interesting games. They want to make games that they can make, that they're familiar with making. Um, that's Smash, that's Mario, that's Zelda. Um, that's why I that's why I am not too keen on, letting people, well, okay, that was gonna be a little harsh, but what I wanted to say was that um I believe Nintendo is slowly moving away from being a game company. They made an alarm clock, and Nintendo Switch 2 is good, but it has problems at at launch. At launch, there is some problems. If you've been around, if you've been informing yourself while the Nintendo Switch 2 launch was happening, you would have known. But long story short, I believe that Nintendo is going to move away from competing with anyone else. Because let's be honest, Nintendo has figured out that they don't have to compete with anyone else. They don't. They can just keep making Mario and they keep making Zelda and they don't have to innovate, and that as long as they just show you a 2013 indie game with Zelda's face plastered over it, and they know that their fans will pay $80, $90 is because it's Nintendo, not the other way around. Like Nintendo isn't excellent because they make good games. They aren't selling games because they make excellent games. So they aren't making excellent games. They're just making Nintendo games. And those Nintendo games are the only Nintendo games that you can play. You can play a racing game, but when there's Mario, it's different. And that's what Nintendo completely trusts. Like the entire, like all that gimmicky stuff we've known Nintendo for, that's dead. That's honestly dead and gone. That's buried. All those gimmicks, all those, those those risky moves about, the Wii U and stuff, those are all those that Nintendo doesn't exist anymore. And as they're you know changing the voice actors for all these characters, and as they're rewriting stories about these characters, like Zelda's story is changing, and Donkey Kong got a brand new story.
as this change is happening, it's obvious to me that that's from a game developer's perspective, Nintendo won't really be talked about for their games. They're going to be talked about for their intellectual property. They're going to be they're going to be the Mario company, not the gaming company. They're going to make Mario cereal, they're going to make Mario alarm clock, they're going to make Mario movie, and they're going to be the Mario. They are going to be the Mario company. They won't be the racing exploration RPG, you know, s- storytelling company. They will just be the Zelda company. They will be the Mario company. They will be in this instance. I mean, Kirby Air Riders is good. It looks good. Hopefully, it will be good. But they will probably ask $80 for what's essentially a 2013 indie game with Kirby's face slapped on it. Like basic card customization is honestly, if an indie game did that, if an indie game said, "Oh, by the way, you can choose 4 cars or machines," and they asked you $80, you would laugh yourself to the refund button. Like you would be laughing yourself, crying yourself from laughter. But, Nintendo has finally figured out that their their audience is not gaming audience, their audience is Mario audience. So giving gaming to Mario audiences is stupid, and they figured that out. So hopefully, from now on, they will not do anything except Mario and Zelda and Kirby and Metroid and you know, I don't know why I said hopefully, I just meant honestly. This is not a bad thing. Nintendo is not bad. I mean, then Nintendo has done bad stuff, but Nintendo is not bad at making games. I mean, that looks awesome. I just don't think, I just don't think it's worth $80, and that's it. Okay, that was the direct for Kirby Air Riders. It's coming in 2 months, and hopefully it'll be good. I think it's gonna be good. It looks like a small replayable game for you and your friends. Um, yeah. Thank you for watching me. My name is Cook. Uh, please like, subscribe, and if anything piqued your interest, anything that I said, please share to your friends or to a forum if you're still in those. But thank you for watching, and uh, I'll see you if you've subscribed next time. Bye.